Haia, llunos i fi, a wy'n wario blaidd a'r fam gi. Lea dwi, a mi fyddai'n chwarae Yr Hugan Fach Goch. Gethin di'r enw i cyfarwyddwr Yr Hugan Fach Goch. Da ni newid cymeriadau eitha lot, cast o ddwyll gyda ni, yn chwarae lot o cymeriadau gwahanol. Mae yna lot o ganeuon, mae yna pretty much cerddoriaeth trwy gydol y cynhyrchiad wedi gyfansoddi gan Jack Poe sydd wedi creu cerddoriaeth really magical i fynd gyda'r holl llefydd gwahanol dyn ni'n mynd ar y stori. A mae yna cerddoriaeth fyw yn cael ei chwarae, mae gen i'r delu, mae gen i sawl offeryn actually. Mae'r oed yn y gynulleidfa yn actually eitha eang o 3-7. Felly mae yna real cymysgedd o geiriau, o gerddoriaeth, o gwaith symud, fel bod pawb, ynghyd â oedolion dwi'n gweithio, rhieni ac athrawon, yn gallu mwynhau elfen o'r steil sy'n cael ei greu. A dyna sy'n greu amddyfeisio ydy mae popeth yn cael ei greu ar yr un pryd. So mae'n creu, gobeithio, un cyfanwaith amrywiol diddorol i deimlo ac i weld. A cymeriadau lliwgar iawn. Maen nhw yn ffynnu. Ydyn, llawn sbri. Da ni wedi cael lot o hwyl, a dyna dwi yn licio amdan ddyfeisio a gwaith yr fyfyr. Dyna dwi'n licio am y steil yma, yr hwyl a'r chwarae, achos dwi'n meddwl bod hynna'n ofnadwy bwysig yn gwneud sioe blant. Bod ni'n cael digon o hwyl a dwi'n gobeithio wneud hynna cael ei drosglwyddo i'r sioe hefyd. Pam bydd y gynulleidfa'n gadael y theatr? Fi'n gobeithio bydd nhw'n cofio'r caneuon, achos maen nhw'n catchy iawn. Ydyn maen nhw. Ond dyn nhw. Fi'n gobeithio fydd gynulleidfa'n teimlo'n really hapus yn dod allan. Maen nhw wedi gweld stori amdan merch ifanc yn mynd ar siwrne, yn darganfod hyder, yn darganfod llais, yn darganfod pethau newydd am y byd, wedi gweld perthynas cynnes a teimladwy rhwng mam gi a merch. A bod yn brofiad really positif, bod yna caneuon yn hedfan o'n gwmpas ni, ynghyd â straeon really hyfryd. Dwi'n gobeithio fydd pawb yn gadael yn llawn ofnadwy, a hefyd yn gallu uniaethu gobeithio efo y cymeriadau maen nhw'n weld. A hefyd, achos bod hi'n rhai o'r plant fydd yn dod allan o'r profiad cyntaf nhw'n ddod i'r theatr fydd dolig yma, a gobeithio fydden nhw'n gallu gadael yn teimlo profiad positif.